brennir Talaði, talaði, já, einfalt Já, já. Brennir þín fyrstu viðbröð eftir leik Já Já Hvað ég vít? How did you like the game? Já, ég frábær leikur, allir var að leggja sig fram Já, ég held að það var klassa leikur og allir sem einn Þú ertu nú kaftið fyrir liði? Já, Stebbi og ég banni, svo ég fyrir gaman Norski leitóin? Já, það svo margra norska leitmenn, svo það já bara svoleiðis Talarðu norsku eða ensku? Ég tala smá ensku, smá íslensku og smá norsku Bara blanda? Ég blanda allt saman, já. Perfekt blanding Já, en við Babakar? Babakar, hann ensku að koma, hann betri og betri ensku Hann skil mikið og hann skil smá norsku líka Já. Hann dullugur. Eru selfisingar að fara að bjarga sig frá falli? Já, ég held að. Við eru núna eru komin ég held, já, sjálfstraust í liði og við eru þessi sem eru að koma núna í sumarluggan eru allir mjög góða leikmenn og já. Ég held við eru með góð sjens. Mér finnst okkar miklu betra en fram og Grindavík. Já. Ekki spurning. Besti maður vallarins? Við Brons. Já, Brons. Já. Takk. Ég finnst það.